Fhir na cathrach, a mhnathan agus a dhaoine-uaisle, chan eil ciall sam bith ann a bhith a' creidsinn gun tòrr aon duine leithid Barack Obama atharrachadh air an t-saoghal. Thog Christina air na puingean cudromach agus tha mise a-nise a' dol a dhèanamh beagan leudachaidh. Chan eil duine againne nach eil an dòchas gun dèan Barack Obama no a leithid atharrachadh, gu sònraichte is sinn òg is beachdail, agus sinn ag iarraidh a chreidsinn gun gabh an saoghal atharrachadh. Ach feumaidh sinn cuideam a chur air na faclan ciall, aon duine agus an saoghal san deasbad seo. Tha sinne ag aontachadh gu bheil gu leòr dhaoine air atharrachadh a dhèanamh gu ìre. Tha iad air buaidh gu ìre air cùisean sna dùthchannan no mòr-thìrean aca fhèin. Ach cha robh cuid de na h-atharrachaidhean seo farsaing no maireannach. Chan urrainn do dhùthaich deamocratach atharrachadh a thoirt air dictator. Chan eil agad ach sealltainn ris an trioblaid a th' ann an Iraq. Ged a fhuair iad cuidhteas de Saddam Hussein, tha saighdearan fhathast a' strì san dùthaich sin. An-dràsta fhèin, chan eil mòran buaidh air a bhith aig dùthchannan aonaichte air Iraq no Afghanistan. Tha seo a' foillseachadh nach urrainn fiù 's mòran dhùthchannan a tha ag obair còmhla ri chèile buaidh a thoirt mar a roghnaich iad. 'S e amaideas is gòraiche dha-rìribh a th' ann a bhith a' smaoineachadh gun dèan aon duine atharrachadh air an t-saoghal. An atharrachadh a tha a' freagairt air aon dùthaich, cha dèan e diofar do dhùthaich eile, diofar chultar, diofar siostam riaghlaidh, siostam bhòtaidh, diofar bhun-bheachdan. Bho bha àm Tùr Bhabail sa Bhìoball, tha diofar chultar is chànain anns an t-saoghal, agus gu seo nach biodh. Chan eil e ceart no cothromach ann an saoghal far a bheil diofar chultaran agus threubhan agus chinnidhean, cuid aca nach eil riaghaltas deamocratach, gum biodh na còraichean aig aon dùthaich am bun-bheachdan fhèin a sparradh air dùthaich eile. Cha bu chòir don chumhachd seo a bhith aig aon duine nas motha. Mar a thuirt Christina, tha rudan cudromach a bhios ceannardan agus mòr-shluagh an t-saoghail a' dùileachadh gun tèid an atharrachadh. Bochdainn, suidheachadh cogaidh agus an àrainneachd. Nam measg tha gràin-cinnidh. Ged a thug Martin Luther King atharrachadh air còir an duine dhuibh ann an Ameireagaidh, b' fheudar do Nelson Mandela a dhol dhan phrìosan airson seasamh an còraichean ann an Afraga a Deas bliadhnaichean an dèidh seo. Tha e follaiseach bhon an sin nach do rinn e atharrachadh air an t-saoghal, ged a thug e buaidh gu ìre na dhùthaich fhèin. O chionn cola-deug, chunnaic sinn na seirbheisean cuimhneachaidh airson na chaill am beatha ann an cogaidhean. A dh'aindeoin na rinn Churchill agus a leithid, tha cogadh fhathast a' milleadh 's a' truailleadh ar saoghal. Tha diofar bhun-bheachdan agus creideamhan ag adhbhrachadh cogadh bho thùs an t-saoghail agus tro na linntean. Chan atharraich riaghaltasan sin. Chan eil ciall ann a chreidsinn gun dèan aon duine seo. Dè mu dheidhinn obair airson bochdainn? Ged a chaidh Bob Geldof air adhart gus aire an t-saoghail a thoirt do dhaoine bochd ann an Ethiopia, tha bochdainn fhathast an sin. Cha do rinn Geldof no Live Aid atharrachadh maireannach san t-saoghal ach an aon dùthaich ann am mòr-thìr Afraga airson ùine ghoirid, ach chan e sin an saoghal. Feumaidh co-obrachadh a bhith ann le carthannais mar Save the Children agus an Red Cross. Cha dèan aon duine a-mhàin e. A chàirdean, a bheil e ciallach a bhith a' cur dùil is dòchas ann an aon duine? Bha dòchas mòr aig daoine gun dèanadh John F. Kennedy atharrachadh mòr. Chuir peile stad air. Aon duine. Dè mu dheidhinn a' Bhana-phrionnsa Diana, agus atharrachadh a bha ise an dùil a dhèanamh le na mèinnichean a bha fon talamh? Chaidh ise às an rathad ann an tubaist. Aon bhoireannach. Tomhaiste a bhuaidh, ìre de dh'atharrachadh, tha seo ciallach, tha Obama ga mhealladh fhèin ma tha e a' creidsinn gun atharraich e an saoghal. Tha an saoghal sa bheil sinn beò air a riaghladh le na meadhanan. Tha an dòigh sa bheil iad a' toirt rudan far comhair a' toirt buaidh air ar tuigse. Tha iad air ìomhaigh a thoirt do Bharack Obama ann an sùilean an t-saoghail, nach eil aig ceannard sam bith eile, mar dhuine a tha mòr is mìorbhaileach. Ged nach d' fhuair e ach 52% de na bhòtaichean, thionndaidh iad an aghaidh ann am priobadh na sùla. Cha ghabh nach eil Obama ag ràdh, 's e òraidiche sònraichte a th' ann, ach chan urrainn dha uile gheallantas a choileanadh. Tha an seanfhacal ag ràdh, ma chreideas tu na chluinneas tu, faodaidh tu na chì thu ithe. Tha a dhùthaich fhèin suarach le bochdainn agus ana-ceartas, gràin-cinnidh agus eucoir. Tha Ameireagaidh ag atharrachadh an àrainneachd. Glanadh e a stairs fhèin mus tòisich e, mus toir e aghaidh air dùthchannan eile. Ged a bhiodh Obama beò gu aois Methuselah, cha b' urrainn e atharrachadh a thoirt air an t-saoghal. Tapadh leibhse.